si dokter Patika. Mungkin saya lihat dulu kucingnya ya. Oh, udah tahu ini namanya siapa ya, Kak? Namanya Leon. Umurnya udah berapa nih si Leon? Sekitar 5 tahunan. Oh, udah 5 tahun. Udah lama juga ya merawatnya ya. Ada keluhan apa nih Leon? Ini kemarin dia sempat kayak batuk-batuk gitu dong. Udah berapa hari batuknya? Sekitar sehari yang lalu. Sebelumnya apa kucingnya udah pernah divaksin atau dikasih obat cacing, Kak? Kalau vaksin belum pernah dong. Kalau obat cacing saya sudah divaksin. Oh, iya. Batuknya ini sehari bisa beberapa kali. Cukup sering sih dok. Cukup sering ya. Di rumah kalau boleh tahu ada kucing selain Leon nggak ya? Ada. Itu juga punya gejala yang sama batuk-batuk juga nggak? Enggak sih dok, cuman Leon aja. Berarti cuman dia doang ya di yang aja. Di rumah biasanya dikasih makan pet food atau makanan kering? Biasanya saya kasih pindang sih dok. Kalau dry food saya nggak berani kasih. Belum. Iya. Kalau kemarin ini kucingnya sempat lemas atau panas gitu nggak Kak? Iya, sempat lemas sama demam. Kalau untuk konsistensi pupnya gimana Kak? Nggak kayak biasanya sih dok, ini agak sedikit lembek. Biasanya tuh dia nggak lembek ya? Iya, enggak. Sebelumnya apa yang pernah batuk-batuk seperti ini Kak? Belum pernah. Bulan lalu itu berarti belum? Baru hari ini dan baru hari ini. Biasanya kucing Leon suka dikasih vitamin nggak Kak? Belum pernah. Oh, berarti dari dulu belum pernah ya? Saya nggak berani kasih kayak gitu sih dok. Berarti nanti mungkin kedepannya bisa dikasih ke saya ya? Ini kira-kira kenapa ya dok? Berdasarkan dari yang saya lihat gejalanya nih Kak, ya. Bisa jadi kucing Leon ini ada keluarganya sama saudara pernapasannya. Bisa jadi dia pernah berkiti. Cuma ini baru berdasarkan pengalaman, belum pemeriksaan tes. Jadi kita butuh pemeriksaan fisik yang lagi. Sebenarnya ini ada alergi apa kan? Saya kurang tahu sih ya. Tapi dia kayak sering main gitu di luar. Gitu. Soalnya bisa jadi alergi itu jadi penyebab batuk juga, atau yang punya alergi sama debu kan jadi dia butuh batuk gitu. Jadi harus dilihat juga dia ada alergi. Jadi ini ya bisa di sini aja nggak apa nanti saya periksa. Oh iya dari sini. Ini saya tinggal dulu ya Kak. Jadi kalau itu saya kasih dulu ya. Terima kasih.